Комиысь спортсменъяс медводдзаысь нуӧдісны самбо кузя вермасьӧмъяс Запорожскӧй обласьтын. Ордйысьӧм сиӧма ставроссияса самбо лунлы. Том спортсменъясӧс чолӧмаліс Владимир Уйба. Сегодня развитию самбо уделяется особое внимание. Этот вид спорта закаляет характер, учит стойкости, выносливости, развивает нравственные и духовные качества человека. История самбо тесно связана с историей России, историей побед. Коми Республикаын веськӧдлысь пасйис: самбо велӧдӧ ӧтувтчыны котырӧ. Миян регионын талун тайӧ спорт туйвизь ёна сӧвмӧ, кыдзи странаса мукӧд регионъясын. «За самбо» — тайӧ «Единая Россия» ютырлӧн уджтас. Это первое такое масштабное соревнование. Тайӧ медводдза ыджыд ордйысьӧмъяс. Пырӧдчӧны Запорожскӧй да Херсонскӧй обласьтъясысь 75 том морт. Самбо — тайӧ важся роч спорт туйвизь. Том уловлы колӧ тӧдны, мый эм татшӧм позянлун, татшӧм спорт сикас да национальнӧй мӧвп. И найӧ пыр вермасны та дорӧ йитчыны. Водзын Комиысь спортсменъяс котыртлісны нин тані мастер-классъяс. Та вӧсна войтыр бура петкӧдчисны. Тыдалӧ, мый налӧн бурджыка нин ставыс артмӧ, пасйис самбо школа Коми Республикаса уджтасын веськӧдлысь Геворг Киракосян. Задача выявить сильнейших спортсменов. Могыс индыны медъён спортсменъясӧс, нӧшта пасйыны Коми Республикаса юралысьлӧн торъя призъясӧн. Вермасьӧмъяс бӧрын лоӧ тӧдса, коді пырӧдчас Запорожскӧй обласьтса сборнӧйӧ да петкӧдчас ставроссияса тшупӧдын. Пырӧдчысьяс шедӧдісны грамота да медальяс. Та кындзи войтырлы вичмисны Коми Республикаса юралысьсянь торъя козинъяс.